بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apre ki nou finn aprann konsernan enn premie kontradiksion ki ena relasion avek lakonesans, se aprann din pou nou gagn loner. Enn deziem kontradiksion ki avek nou azordi, se aprann din pou gagn dunya. Aprann din pou gagn dunya. Alor, pena dout ki lakonesans an limem, li diviz an de kategori. Enn premie kategori, se enn konesans ki ena relasion avek sa dunya la. Enn konesans ki ena relasion avek sa dunya la. Par exanp, enn dimoun, li pe aprann konesans, par exanp, inzenier. Enn lot dimoun, li pe aprann konesans konsernan mekanik. Alor, tousala, se bann konesans ki profitab, ki ena relasion avek dunya. E sa bann konesans la, si enn dimoun, li pe aprann li, par exanp, sipa li ena aprann konsernan inzenier, pou li vinn enn bon inzenier, pou, atraver sa, li gagn enn bon plas travay, li pe gagn larzan e li viv avek sa larzan la, pena okenn problem. Li pa'nn aprann li lakoz Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn aprann li, so bi se, mo anvi vinn enn inzenier ki mo gagn larzan atraver sa, mo viv bien atraver sa metie la. Alor sa, li pena okenn problem, enn dimoun, li aprann sa konesans la, mem si li pa pe aprann li pou le plezir d'Allah. E enn deziem konesans, se enn konesans ki nou oblize aprann li pou le plezir d'Allah. E sa konesans la, se sa mem konesans de din al-Islam. Enn dimoun, li oblize aprann din al-Islam, kouma nou finn dir semenn pase, pou le plezir d'Allah. E si enn dimoun, par exanp, li pe aprann din pou enn lot plezir, par exanp, enn dimoun, li pe aprann din, par exanp, sipa pou li gagn leadership, enn dimoun, li pe aprann din, par exanp, sipa pou li gagn rises, enn dimoun, li pe aprann din pou li gagn loner dan sa dunya la, enn dimoun, li pe aprann din pou li gagn enn plas travay. Alor, sa dimoun la, li pe aprann din lakoz sa bann rezon la, pena dout ki li finn komet enn gran pese parmi bann gran pese. Enn gran pese parmi bann gran pese, e Allah subhanahu wa ta'ala pa pou met barakat dan sa konesans ki li finn aprann pou enn lot apart li la. Alor, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة." E le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadith la ki trouv dan Abu Daoud, li dir, selwi ki finn aprann enn konesans ki bizin aprann li zis pou le plezir d'Allah, e ki li, li pa finn aprann li exsepte pou li atenn kit obze de sa dunya la, pou li gagn kiksoz, kit obze dan sa dunya la, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki li pa pou gagn parfin Jannah le jour du Qiyamah. Enn konesans ki li bizin aprann li zis pou Allah, pou fer Allah plezir, me li'nn aprann li pou li gagn enn lot kiksoz dan sa dunya la, li pa pou gagn parfin Jannah le jour du Qiyamah. Ki vedir sa? Vedir, koumsi li pa pou rant dan Jannat. Pa zis ki li pa pou rant dan Jannat, mem Jannat so parfin osi li pa pou gagne. Alor, li paret enn kiksoz ki bien grav. Enn dimoun, li pe aprann konesans din pou li gagn bann kiksoz ki ena relasion avek dunya, se enn gran pese. E dan lot hadith ki raporte par Ibn Umar, li dir ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من تعلم علما لغير الله أو أراد به غير الله", selwi ki li finn aprann enn konesans autre que le plaisir d'Allah, oubien ki li pe oule kiksoz, enn lot kiksoz apart Allah, "فليتبوأ مقعده من النار", ki li pran so plas dan dife lanfer. Li'nn aprann din pou enn lot kiksoz apart Allah, pou enn lot bi apart Allah. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan sa hadith la ki trouv dan Tirmidhi, ki li pran so plas dan dife lanfer, parski li komet enn gran pese. E si an ka enn dimoun finn arive ki li finn aprann enn konesans pou li gagn dunya, kapav arive sa, enn dimoun, par exanp, li pa ti kone. Oubien enn dimoun, li ti kone ki bizin aprann konesans de din pou gagn lakoz Allah, me selman avek febles de iman, li aprann sa din la pou li gagn enn kiksoz de dunya. Alor, bann oulama dir ki sa dimoun la, li oblize fer tawba avek Allah. Li oblize demann pardon avek Allah parski li komet enn pese, me aster li pe retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, li deza inn komet sa gran pese la, alor li pa, e vedir li bizin demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala, kouma Sheikh Abdul Aziz ibn Baz li dir, selwi ki finn aprann enn konesans din, ki bizin aprann li zis pou le plezir d'Allah, me li ki li finn fer, li finn aprann li pou gagn enn travay. Li finn aprann li pou gagn enn travay, oubien pou bann lezot obze de sa dunya la, li bizin fer tawba avek Allah subhanahu wa ta'ala pou sa. Li bizin demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala pou sa aksion ki li finn fer la, e li dir ki Allah pou efas de li sa move lintansion ki li finn ena la. Li aprann pou enn lot apart Allah, li pe tourn ver Allah pou rod Allah so pardon, alor Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn li so pese, si li sinser, biensir, dan so tawba, e li dir ki Allah so gras li imans, Allah li le pardoner, Allah li ena boukou pitie, alor Allah pou pardonn li. Seki li finn gagne atraver sa travay la apre sa, par exanp, li aprann pou li gagn enn kiksoz dunya. So lintansion pa bon. Alor, apre sa, fer kouma dir, li aprann pou li gagn enn sertifika. Atraver sa sertifika la, li gagn travay. Alor, Sheikh Ibn Baz, li pe dir, seki li finn gagne atraver sa travay la apre sa, sa pa pou aport li okenn ditor. Kifer? Parski li fini demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mem apre sa sertifika la, 40 bann ane, 40 bann ane li travay. 40 bann ane li travay, alor sa pa pou aport li okenn ditor parski li fini demann pardon pou sa pese la. Seki li finn gagne atraver sa travay la, ki so lintansion pa ti bon la, apre ki li finn fer tawba, depi so bann rant, depi so bann larzan ki li finn gagne atraver sa travay la, oubien so bann saler ki li finn gagne atraver sa travay la, e li dir de lefe de sa sertifika ki li finn aprann pou sa la, seki li finn akerir avek sa konesans la, li vinn halal. Vedir so larzan ki li gagne atraver sa travay la, li halal pou li. Touzour lakle la, se li demann pardon avek Allah. Alor, tou seki pou vini apre sa, li pou halal pou li. Li dir, so kondision se li bizin fer tawba de so move lintansion ki li ti ena. Li bizin fer tawba pou sa pese la. Alor, enn masala, fer kouma dir enn dimoun, li al aprann dan enn liniversite islamik. Li al aprann dan enn liniversite islamik, so bi se pou li gagn enn sertifika. E mo panse, tou dimoun ki pe aprann, li koumsa. Li al aprann, kifer li al aprann? Pou li gagn enn sertifika. Alor, eski sa li permisib oubien li pa permisib? Alor, Sheikh Al-Uthaymin, li dir, sa li depann lor so niyet, sa li depann lor so lintansion. Si an ka li finn al aprann dan enn liniversite islamik, afin ki li gagn sa sertifika la, e atraver sa sertifika la, li gagn enn travay, e li viv atraver sa travay la, samem tou ki li ena pou fer. Li pe al aprann pou li gagn sa sertifika la. Kan li gagn sa sertifika la, li gagn enn travay. So bi se zis pou mo gagn enn travay, pou mo kapav viv eze lor sa later la. Alor, sa, li pa permisib. Enn dimoun, li al aprann avek sa lintansion la, mo gagn sertifika, mo gagn enn travay, be mo alez. Mo pa fer dawa, non, mo alez. Alor sa, li pa permisib. E Sheikh Al-Uthaymin, li dir sa, li rant dan parol d'Allah, dan Sourah 2, ayat 41, "ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون." Pa vann mo bann sign pou enn peti pri. Allah pe dir, pa vann mo bann sign pou enn peti pri e per zis mo tousel. Alor sa se lexanp. Li al aprann pou li gagn enn kiksoz mondenn, sertifika, e pou li rant dan enn travay, vedir li travay, li pe viv. Alor, me li dir si an ka sa dimoun la, li finn al aprann dan liniversite islamik avek le bi pou li gagn sertifika. avek le bi pou li gagn sertifika, me selman atraver sa sertifika la, pou li kapav okip enn plas, pou li kapav okip enn plas avek lintansion pou profit bann mizilman, alor sa, li enn kiksoz ki li permisib. Li enn kiksoz ki li permisib e li pa rant dan sa ayat Koran la. Vedir, so bi se pou li gagn sa sertifika la. E kifer li bizin sa sertifika la? Pou mo gagn, par exanp, tel plas, mo kapav profit bann mizilman avek mo konesans ki mo finn aprann dan sa liniversite la. Alor sa, li enn kiksoz ki li permisib. E zordi, bann frer, se ki kan nou get parmi nou, parmi bann dimoun, vedir, sa enn kiksoz normal sa. Si enn dimoun zordi vini, li vinn koz avek ou, oubien ena enn tel leson, enn tel plas, be, enn tel, be li pena enn sertifika li. Zame li inn aprann, li pena enn sertifika li, be bann dimoun pa pou ekout li. Bann dimoun pa pou pran li kont, parski li pena enn sertifika. E kan enn dimoun, par exanp, sipa li ena enn sertifika, alor sa li zwe, kouma dir, pou ou fer dawa osi, li enn kiksoz ki bien inportan. Enn dimoun, li bizin ena enn, li aprann, li bizin ena enn sertifika pou ki li ena so valer kan li pe fer dawa. Alor sa, bann dimoun, zot ekout li, zot aksepte li, seki li pe dir, parski li finn aprann, li finn gagn enn sertifika. Donk sa se enn deziem kontradiksion, seki nou aprann konesans din pou nou gagn dunya, alor sa, li enn kiksoz ki li pa permisib dan Lislam e nou finn donn bann lexanp. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.